haigekassa eestvedamisel on alates selle aasta algusest võimalik raske füüsilise ja vaimupuudega inimestel hambaid ravida tasuta. Paraku on alates aasta algusest seda võimalust kasutanud vaid üksikud. See teenus on saadav kolmes kohas Tallinnas, Lääne-Tallinna keskhaiglas, Tallinna hambapoliklinikus ja erakliinikus Valneum. Selleks, et seal puuetega inimestele hambaravi pakkuda, on kõik võimalused. Liigipääsetavus on tagatud, kohandatud on hambaravi kabinetid, tuulid. Kahjuks võib-olla ei ole nii hästi, et potentsiaalsed abivajajad informeeritud. Tasuta hambaravi vajaduse otsustab inimese perearst, mitte hambaarst ja seda tuleb teha ühekordselt. Seega vähemalt hambaravi puhul ei pea sügava puudega isik igakord tõendama, et puue pole vahepeal iseenesest üle läinud. Bettina Peškina on oma ametis kõige värskem abilinnapea, kes võttis Riigikokku lahkunud Tõnis Mölderilt üle sotsiaalvaldkonna Tallinna linnas. Täna on mul kolmas tööpäev sisuliselt. Need päevad on olnud väga sisukad. Ma olen kokku saanud sotsiaaltervishoju ameti spetsialistidega. Meil on olnud üsna sisukad nõupidamised. Tegemist on sotsiaalvaldkonnaga, mis on äärmiselt keeruline. Et mis teie järgmine samm nüüd on? Nagu ma varem ka olen öelnud, ma plaanin külastada hallatavaid asutusi. Praeguseks olen jõudnud näiteks lasteturvakeskusesse. Plaanis on käia kõik need läbi ja kindlasti rääkida nende juhtidega ja nende töötajatega.